Usihlalo weANC eMpuma Koloni okwayiNkulubaphathiswa yephondo umnumzana Oscar Mabuyane uliphumelele ilinge lokuthintela icandelo lophando olukhethekileyo i-SIU ukuba liphande ngeenkcukacha zakhe zemfundo enomsila. OkaMabuyane utyholwa ngokufaka isicelo sokufunda ngondlela-mnyama kwinkqubo yezifundo ze-Masters kwidyunivesithi i-Forthare nokutshintsha isiqinisekiso solawulo nobunkokheli wasenze sezifundo ze-Doctorate. Umongameli Cyril Ramaphosa wayalela icandelo lophando elikhethekileyo i-SIU kuba liphande urhwaphilizo nokukhutshwa kweziqinisekiso zemfundo enomsila ngondlela-mnyama kumaziko emfundo ephakamileyo kweli. I-SIU ke ibichancatha kanye kumyalelo kamongameli. Ngoku osisithethi selicandelo umnumzana zakhe uthi basazawusiqwalasela isigqibo senkundla ephakamileyo yasebhisho nalapho kwisigaba sokuqala inqande elicandelo lophando ukuba lihambele kude neziqinisekiso zemfundo enomsila zenkulubaphathiswa. At the moment we are looking at the judgment as the SIU and we are studying it. We'll be meeting with our lawyers a little bit later today to make sure that we look at the way forward. Like you have said, this is just part A of the whole matter, and we are looking forward to really dealing with the issues of the merit of the case in part B. Well, the court looked at the actual proclamation and said, you know, when the SIU was given, let's call it a shopping list of what is it that you must look for the president, it did not include master's degrees, only limited itself to honors degrees. That was the first one. OkaKhanyaho uqwele ngelithi oku akuthethi kuthi iphelile into ibithethwa koko basazawuqhubeleka nophando. Make sicaphule abantu kuba batheni ngeli nqaku kwiqonga lethu lezonxibelelwano. Umbuzo wam ngoba ebetheni azafune ukuthintelwa SIU kanti uyazazi ba umsulwa. Hayi mna ndicinga into yoba ziipolitiki nje ezi. Kunini utata uMabuyane wabakhona engupremier zingaveli ezityholo. Ayisuka bamleqa bafuna umbona engekho elulawulweni. Hayi bilindelekile msasazi uba aphumelele lo kaMabuyane. Kaloku lizwe xa utyholwa ngento ube ungusopolitiki unemali kulula uba ubhunce nakwiphi into. Akho nto eyothusayo apho kakade kuba ngumntu wombutho olawulayo lowo. Into ezinjengezi ziqhelekile phaa kubo. KuFacebook uNikwanto Mkhanya uthi mnandi nombuzo nje uthi yintoni le ibibangela kuba afune ukuthintela oluphando lwe-SIU xa ebevele zazi uba umsulwa utsho esentabankulu. Umzoma Thole uthi yintoni le ingaka abaleka nayo ngoba kaloku xa ezazi umsulwa makabayeke baphande kwenzele wonke umntu abone ukuba uyaleqwa ngoku iyakrokrisa le ndlela enza ngayo. Uzolani kaDosini Ncanda uthi pe umsasazi akho nto yothusayo kwesi sigqibo senkundla ngoba kaloku iinkundla zoMzantsi Afrika zasoloko zigweba ngakwicala lezaphulimthetho ingakumbi osopolitiki utsho kutshikitsha eKhartoum. Ufaku kaNgqungqushe na uthi yintoni le bisenza atyevezela amadolo xa kufuneka ephandiwe kungaqhuma kubasiwe utsho kuqumbu.